Muang sang pandita. Ngiring, ngiring, Ratu. Ratu. Mamargi, mangda mamolih. Mangkin alas Madira akhir, Ratu. Terus. Mangda napi tetujon niki, Ratu? Iya, iya, aku gelis lampah sira kalian patih. Pusparapta marwa trikanang catus pata Kediri Raja. Nah, sampun wénten ring pepatan margi riki ring Kediri Raja. Wonten aku iki kanang urat pata. Akéh wénten. Urat pata praciri. Oh, ciri-ciri napi inggih, yakti, yakti nu. Oh, ngulun-ngulun di kanang. Wénten asu ngulun-ngulun iriki ring pempatané, Ratu. Adi dadi Gusti Patih kesiap-kesiap. Mriki. Ada kuluk kan muluk itu tuh. Biar kuluk mek, baru takut. Punapi mangkin, Ratu? Ngiring, ngiring, Ratu. Mangkin. Pontian anu. Ikanang gagak. Wah, gegalokan iki. Ayo, wah, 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 wah. Wah, tempur tadi lihat. Ah, yén kecuali listrik anggon mah. Né patihé sedang stres nih. Sedang stres patih. Walu nata ingat. Eh, dia walu nata yang dirah, Nyai. Wantian kaya mangké. Sira kalian patih Pusparapta Parwata kanang jagat. Nah, tolih jani. Bo teka waké dari patih teka di. Iya, iya, agam. Agam jiwa permana tu. Nah, jadi melang-melang ngamong jiwa permana nyai deh. Oh, pan. Liak nista, poin lagi. Eh, mapanyi dadi liak, kéwala liak nista kuda. Yén saja melajahin ngrangsukang ané madan liak. Oh, nunggil akan kadang dasa aksara. Nunggal ané madan dasa aksara. Os kabuncang menadi kanang panca aksara. Dui aksara. Ulian panca aksara dadi rwa binada. Iya, telungo kakena omkara marawutaning sarira. Bang dadi omkara di. Wala kakena kaya maké. Urip akena. Iya, iya, matemaken mertaning sarining liak juga. Aduh, dadi merta sarining liak. Wah, iya, mati-mati wong tanpa dosa. Yo, mati-matian sing lebih. Yén jadi weruh kalih ané bukan di kandang basah betul dia. Nah, yén mulus aja. Dia setrum patih. Lah, sing dah mulih. Amit kena waris ada. Nggih, bagian ini dia. Wow. Yén né ngenén bisa tetanus. Tawang né. Wantian mangaran Ki Ganja Dunggul. Ki Ganja Dunggul. Ki Ganja Dunggul. Wenang ngepit pati sariran sira wong anglareken niscaya lingga. Ané nglarang niscaya lingga, patut mati. Patut mati. Né madan keris. Apa? Mangan Brahma. Mangan Brahma. Dasa aksara sanjang tri dasa saksi. Saksi akena kaya mangké. Iya, iya, bipraya Sri, si Sri Walunata. Kapukang, pukang lawan sira. Jani. Koné. Nggih, tios Ratu wénten rancangan sané. Alon-alon, Gusti. Iya, itu kapilan. Apa menawa katuan diri pemurtian Sri Sri Walunate Gerah berjalan. Ngawakan titiang matur ring Ratu Jagaté, titiang nunas mangda palinggih ajebos sané ring perempatan duéné. Tes, tes, tes. Wawanin titiang matur ring Ratu Jagaté, sané wénten ring perempatan duéné, titiang nunas mangda magingsir ajebos wiadin malinggih banget pingunsur titiang. Suksma. Tes, tes, tes. Oke, oke. Tes, tes. Pun. Ikang mriki. Waduh, Kang Kebang. Muang sang pandita. Waduh. Apa menawa kotuan ketiga dari patut? Yan aku ni calon, aku ni pertemuanku ni calon. Wamur kujang jagat. Nija Sang Hyang Pupusa. Nah, pengaran Sang Hyang Titah, Sang Hyang Pupusa, uang Sang Hyang. Om Sang Hyang Pancu. Maka satu Sang Jagat. Wana surya candra lintang terang. Aku pebaktian liak mara wonten ing jangkar. Wah, penembah. Aku ni calon apa? Titiang nunas ring tiosan ring tapakan duéné mangda meneng sampun iringa sesuunan duéné sampun kaambelarang antuk tapakan duéné. Aku mara wonten ing setra pepaji. Wantah pakuan. Pinakan pemastakan itu. Untuk pengembangan. Walung lepus yang keluar kaya tadi. Netra keluar Sang Hyang Bhaskara. Lut lidah muang remut wanyapuk. Wong aweh sukseka maring wura daya ngati. Apanane wong rumanjing marwun pembunuh. Limang ke sira bipraya aweh punang para sisya.